Ni nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo muli ndi ine Romeo Umali. Poyamba nayi mitu yake. President Chakwera akuyembekezeka kuonekera ku nyumba ya malamulo masana ano kuti akayankhe mafunso kuchokera kwa aphungu. Boma lati lipereka ndalama zakunja kwa makampani amene amapanga katundu ofunika kwambiri mdziko muno, kuphatikizapo omwe amagulitsa mabelo a zovala zakaunjika kuti vuto lakukwera mitengo mwachisawawa lithe. Unduna ona za maboma ang'ono umodzi ndi chikhalidwe wati kuyambira tsopano anthu samaloledwa kuvala makaka azipani kumwambo okumbukira amalitiki. Munkhani yathu yoyamba, mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera akuyembekezeka kuonekera ku nyumba ya malamulo kuti akayankhe mafunso kuchokera kwa aphungu kuyambira 2 koloko masana ano. Dr. Chakwera akayankha mafunso okhudza uthenga umene anapereka ofotokozera momwe zinthu zilili mdziko muno. Izi ndi malinga ndi malamulo 70B a mnyumbayi. Beatrice Mwape akufotokoza. Mwana ya president apita ku nyumba ya malamulo lero masana kwakukulu nkonena kuti akayankhe mafunso pa nkhani zosiyana-siyana zimene zikukhudza dziko lino. Makamaka ichi chikhalidwe cha president kuti azitha kupita ku nyumba ya malamulo ndi kukayankha mafunso popeza izi zili m'malamulo makamaka 70B amene amayendetsa dziko lino. Ndiye leronso 2 koloko masana ano zichitika chimodzimodzi ndipo kwakukulu nkonena kuti president akuyembekezeka kukayankha mafunso amene aphungu ali nawo makamaka pa ndandanda kapena zimene anafotokozera nyumba ya malamulo komanso dziko lino pa zamomwe dziko lino likuyendera pakadali pano kapena mmene zinthu zilili mdziko muno. Nde masana ano pali mafunso ndithu asanu amene akonzedwa kuti president akayankhe, koma kuphatikiza pamenepo aphungu akhala ndi mwayi onjezera mafunso ena amene amati supplementary kuti president akathenso kuyankha makamaka pa zinthu zimene zikukhudza dziko muno. Ndiye mungotambasulapo mafunso amene wawa makamaka agona nkhani ya zakudya, zomangamanga, nkhani ya malonda a zinthu za mdziko muno zimene zikulimidwa kapena kukonzedwa mdziko muno komanso za mtengatenga. Nde kwakukulu nkhani yayikulu ndi imene ikuchitika masana ano ku nyumba ya malamulo 2 koloko. Mene wafotokozeramo yitu ndi chikhalidwe chomwe president akhala akuchita kuyambira pomwe adasankhidwa kukhala mtsogoleri wa dziko lino, kuona kuti kufunikira kwa zimenezi ndi kwa mtundu wanji pomwe president akumapita ku nyumba ya malamulo ndi kukaonekera komanso kuyankha mafunso osiyanasiyana. Izi zofunikira kwambiri chifukwa ngati mtsogoleri wa dziko oti anasankhidwa ndi anthu akamabwera ku nyumba ya malamulo ija kuti akayankhe mafunso kwa Malawi kudzera mwa aphungu zingopereka chithunzithunzi kuti ali ndi chidwi chofuna kutumikira anthu mochita zinthu moyera kapena kufotokoza makamaka ndandanda wa mmene zinthu zilili, popeza amakhala apereka mwayi kuti ngati pali zinthu zimene zikuwapsinja anthu aphungu ati kufunsa mafunso amenewa popeza kuyimira Malawi. Nde ndi chinthu chabwino popeza nonse Malawi adzikhala ndi chikhulupiriro kapena chizindikiro chonena kuti president akuganizirabe zinthu zimene zikuwakhudza Malawi komanso ali ndi chidwi chofuna kukonza mwina zinthu zimene zisakuyenda bwino. Nde ndi chinthu chofunika kwambiri makamaka pa chitukuko cha dziko komanso aini ake a Malawi. Nduna za malonda yati boma lipereka ndalama zakunja kwa makampani amene amapanga katundu ofunikira kwambiri mdziko muno, kuphatikizirapo amene amagulitsa mabelo a zovala zakaunjika kuti vuto lakukwera kwa mitengo mwachisawawa lithe. Agwengwe anena izi ku nyumba ya malamulo pamene iwo pamodzi ndi nduna zina za boma anakumana ndi ochita malonda akaunjika amene anapita ku nyumba ya malamulo kukadandaula pakukwera kwa mitengo. Beatrice Mwape wadzanso ndi ripoti. Patatha maola akuluakulu a boma komanso ochita malonda awo asanakambirane zogwirika ndi kupeza yankho pa zakukwera kwa mitengo ya zinthu, atsogoleri ochita malonda awa anakumana ndi nduna za boma kuti apeze mayankho ogwirika pa nkhaniyi. Malinga ndi ochita malonda awa, iwo anachita izi kutsatira zikalata zomwe analembera unduna za malonda komanso bungwe loona za mpikisano pa malonda mwa ena zomwe ati sizinaphule kanthu. Malinga ndi mmodzi mwa apampandowa, ochita malonda achimwenye ngakhalenso ochokera ku dziko la China akukweza mitengo ya mabelo a zovala zakaunjika pafupipafupi zomwe ati akukhulupirira kuti akubisala ku vuto lakusowa kwa ndalama zakunja komanso kuchepa kwa mphamvu ya ndalama yakwacha. Iwo ati izi zikukhudza miyoyo yawo poti amadalira malonda awowa kuti adye tsiku ndi tsiku. Mkuyankha kwawo pa nkhaniyi, nduna ya za malonda Sosten Gwengwe ati boma likuoneka magawo ofunika kwambiri. Iwo ati boma lipereka ndalama zakunja kwa makampani omwe amaoda zinthu kunja komanso makampani opanga zinthu zofunika mdziko muno monga sopo, mafuta ophikira, ufa, mchere,
ufa wa buledi komanso zakudya za nkhuku kuti katundu wawo adzikhala pa mtengo wovomerezeka wa boma. Iwo ati boma lidzilondoloza ndalamazi ndipo cholinga chawo nchoti mitengo ya zinthu itsike kufika pomwe inalili mwezi wa Disemba chaka chatha. Ndunayi ati achita izi pofuna kuonetsetsa kuti makampaniwa sakupititsanso ndalamazi pa misika yosavomerezeka yomwe amayitcha black market pa Chingerezi, poti ati ndi yomwe ikuchititsa kuti ndalamazi zidzisowa ndipo katundu adzikwera mtengo. Kuphatikiza apo agwengwe atundu nawo walandanso ziphaso zomwe anthu omwe amagulitsa katunduyu amagwiritsa ntchito ndipo azidzipereka kwa makampani kapena ochita malonda okhawo omwe avomere ndi kutsatira ndondomeko zomwe boma lakhazikitsazi. Agwengwe atsimikiziranso ochita malondawa kuti boma liwunikanso ndi kukhwimitsa malamulo omwe akukhudza ndondomeko yoyika mitengo pa malonda kuti vuto lokweza zinthu mwachisawawa lichepe. Pamene timakonza ripotili, mbali zonse zinali zikukambiranabe kuti apeze yankho logwirika pa nkhaniyi. Beatrice Mwape, MBC Lilongwe. Kampani yogawa magetsi mdziko muno ya Eskom yati pamodzi ndi kampani yopanga magetsi ya Genco ayika njira zosiyanasiyana kuti vuto lothimathima kwa magetsi lomwe lakhudza madera ena mdziko muno lithe. Modzi mwa akuluakulu ona ntchito za malonda ku kampani ya Eskom Amaiki Mkaenda ati magetsi akhala akuthimathima kwa masiku anayi, makamaka akhala akuthimathima kwa masiku anayi apitawa kamba kakuchuluka kwa zinyalala mu mtsinje wa Shire zimene zinachititsa kuti makina a Nkula A ndi Nkula B asakwanitse kupanga magetsi okwanira. Alufisha anayankhula ndi Ankaenda motere. Monga mukudziwa kuti tikhoza kuona kuti mwina 90% ya magetsi omwe timagawa ife amachokera ku anzathu a Genco ndi amene amatipatsa magetsi amenewa. Ndiye pena ndi pena amakumana ndi mavuto osiyanasiyana. Ndikhoza kunena kuti mwina magetsi awo ambiri amachokera ku hydro, ku magetsi amadzi mu mtsinje wa Shire River. Ndiye mavuto omwe akukumana nawo ndithu amakhalanso akutiuza kuti apa takumana ndi vuto lakuti, apa takumana ndi vuto lakuti, chifukwa chaku nthawi zinanso kumapezeka kuti mwina akachuluka madzi aja akachuluka amapezeka kuti sinawo akubweranso ndi matope. Pa zaka ziwiri zapita m'mbuyomu ndikhulupirira kuti mwaona kuti talandira ndithu mvula yambiri ndipo madzinso muleki Malawi ndi achulukanso kwambiri. Komanso tikhoza kunena kuti mwina masiku 4 or 5 apitawo amene anali mu Blantyre and surrounding areas akhoza kuvomekezanso kuti mvula yagwa ndithu, mvula yakathithi yambiri. Ndiye mvula imene ndiyoti yakokola zinyalala zonse ndithu nkumalowera nazo kuti kumalo kophikira magetsiko. Ndi anzathu anatifotokozera ndithu kuti akumana ndi vuto la zinyalala. Kunabwera ndithu zinyalala zambiri kotero kuti anali ndi mavuto onena kuti sakanathanso kuphika magetsi amenewo, kotero kunali kuti ateteze makina awo amayenera ndithu kuzimitsa mpakana kuti achotse zinyalazo zichoke zikadutsa zinyalazo kenako ayendetsenso magetsi kuti magetsi athuwo tikhale nawo ndithu mopitirira kutsogoloko. Kusiyana ndi kuti tingowagwiritsa ntchito pakana pano kenako mashina awonongeka basi ndiyo tikhala opanda magetsi mwina kwa nthawi yayitali. Makastoma athu tingowatsimikizira ndi kuwalimbikitsa kunena kuti magetsi akhala bwinobwino, posachedwa pa magetsi akhala bwinobwino. Anzathu a Genco tikulumikizana nawo pamwe pafupi ndipo iwonso akugwira ntchito kotero kuti zimene zinachitika dzana ndi dzulo zimene zozo nzoti azikonza makina ambiri ndoti abwerera ndithu amba kugwira ntchito monga amene amagwirira ntchito. Mavuto salephera apo ndi apo, pali ena ndithu angapo makina oti sakutani sanagwirebe ntchito ndipo akuwaona kuti akonze kuti ifenso athe kuti patsa magetsi okwanira kuti tagawira anzathu. Boma lalengeza kuti kuchoka pano kupita mtsogolo pamwambo wokumbukira malitiri sipamakhalanso makaka achipani chilichonse ndi cholinga chopereka mwayi kwa Malawi aliyense kutengapo mbali pa zochitika za patsikoli. Mlembi ku nthambi yolimbikitsa umodzi mu nduna wa maboma ang'ono umodzi ndi chikhalidwe a Elizabeth Gomani Chindevu anena izi pamene zokonzekera mwambo wa chaka chino wa pa 3 March zili mkati. Mosasecheyo walemba ripoti. Pa 3 Marichi ndi tsiku lokumbukira amalitiri kuno ku Malawi. Pa tsikuli dziko limakumbukira anthu omwe anafa pomenyera ufulu wa dziko lino. Pomwe zokonzekera za mwambowu zili mkati, boma lati kuyambira tsopano mwambowu suzikhalanso ndi makaka achipani chilichonse.
mlembi ku nthambi yolimbikitsa umodzi mu nduna wa maboma ang'onoang'ono umodzi ndi chikhalidwe a Elizabeth Gomani Chindevu akuti tsopano padziperekedwa nsalu yogwiritsa ntchito pa tsikuli. Mbuyo monsemu mwambo umenewu ndiye kuti kunalibe nsalu yake, koma chaka chino ngati boma takonza nsalu yoti aliyense obwera kuno azavale nsalu imeneyo. Ndiponso tikumemeza kwa Amalawi onse kuti mwambo umenewu ndi wa dziko lonse, posatengera kuti munthu ndi wa chipani chanji kaya ndi wa chipembedzo chanji kapena ndi wa mtundu wanji, koma aliyense ali m'Malawi chifukwa amalitiri amenewo anafera m'Malawi wina aliyense posatengera mbali zosiyanasiyana. Mkulu wa bungwe la Center for Multi-Party Democracy Boniface Chibwana wati izi zithandiza polimbikitsa umodzi mdziko muno. Kwakukulu ndikuti tibwere pamodzi, tiwakumbukire anthu amenewa, tione kuti ngati dziko tinachoka pati tikupita kuti. Kodi nkhani imene anafera anthu amenewa, nkhani ya umodzi, nkhani ya kubwera pamodzi, kupanga zinthu pamodzi, ndi zimene tikupanga pali pano. Ndiye papangidwa ndithu nsalu imene igawidwe ku zipaniko. Ulendo uno sitikufuna kuti zipani zibwere ndi makakawo. Pakadali pano nyumba zofatisa nkhani azipempha kuti zithandize kuwunikira anthu zakusiyana pakati pa tsiku lokumbukira maritiri ndi tsiku lokumbukira m'busa John Chilembwe. Mwambo wokumbukira maritiri umachitikira ku Nkhatabe kamba kuti ndikomwe anthu ambiri anafa pomenyera ufulu wa dziko lino. Musase Cheyo, MBC, Nkhatabe. Kusowa kwa zipangizo za makono komanso mankhwala pa chipatala cha St. John's Mission ku Mzuzu kukupangitsa kuti ntchito zina zisamayende bwino pa chipatalacho. Poyankhulana ndi MBC, mkulu wa chipatalachi Dr. Jesse Kehana adati chipatalachi chikugwiritsa ntchito zipangizo zakalekale. Chisomo Manda wadza ndi ripoti. Chipatalacho chomwe chinatsegulidwa mu chaka cha 1962 akuti chikukumana ndi mavuto osiyanasiyana malingana ndi mkulu wa pa chipatalacho a Dr. Jesse Kehana. Iwo adati mwazina pakufunika kukozanso zipinda zina pa chipatalacho komanso kugula zipangizo zina za mchipatala kamba kuti zomwe zilipozo ndi zamakedzana. Mavuto akulu amene tikukumana nawo ndi ngati ku X-ray kwathuku. Ku X-ray kwathu tikugwiritsabe ntchito mashina ajakalekale oti anthu anzathu onse anatani anasiya, pamene pano zinthu mene zasinthira anthu chizungu chake akuti digital amagwirisira ntchito za magetsi, koma ife tikugwiritsabe zakale zija ndi tikufuna zimenezo zitasintha. Komanso ku pharmacy tumakhala ndi vuto lakuti mankhwala sakumakhala okwanira, mapezeka kuti anthu kubwera kwauza akaguleni mtauni chifukwa pharmacy yathu ilibe mankhwala okwanira. Mwazina akuluakulu apa chipatalacho ati pakufunikanso makina ochapira komanso galimoto la ambulance. Chisomo Manda, MBC News, Mzuzu. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tientonenso mitu yake. President Chakwera akuyembekezeka kuonekera ku nyumba ya malamulo masana ano kuti akayankhe mafunso kuchokera kwa aphungu. Boma lati lipereka ndalama zakunja kwa makampani amene amapanga katundu ofunika kwambiri mdziko muno, kuphatikizapo omwe amagulitsa mabelo azovala zakaunjika kuti vuto lakukwera mitengo mwachisawawa lithe. Unduna wa za maboma ang'ono umodzi ndi chikhalidwe wati kuyambira tsopano anthu samaloledwa kuvala makaka azipani kumwambo okumbukira maritiri. Popitirira nkhanizi, aphunzitsi ndi anthu ena osamalira ana awachenjeza kuti asiye mchitidwe ogwirira ana kapena kuwazunza mu njira ina iliyonse ndi kuti akapezeka adzilangidwa. Mmodzi mwa akuluakulu ku nduna wa zosamalira anthu achikondi Chumbuzo Mponda anena izi pamwambo opereka masatifiketi kwa alezi a mboma la Mzimba amene alandira pa maphunziro apansi pa mpingo wa CCP Livingstonia Synod. Henry Haukea walemba ripoti limene akuwerenga ndi Jackson Sichali. Alezi okwana 166 ochokera m'madera a Inkosi Mzukuzuku, Inkosi Mzukuola komanso Inkosi ya makhosi Mberwa m'boma la Mzimba amaliza maphunziro awo aulezi
ndi thandizo lochokera ku bungwe la Roger Federal Foundation. Mmodzi mwa akuluakulu ku unduna ona zakuti pasamakhale kusiyana pakati pa amuna ndi amayi komanso chisamaliro cha anthu achikondi chiumbuzo mponda anayamikira maphunzirowa omwe anachitika pansi pa nthambi yoyang'anira ana achichepere ya mpingo wa CCP Livingstonia Synod. Komabe iwo anadandaula chifukwa cha nkhani zakuti aphunzitsi akumapezeka kuti akugwiririra anawa. Iwo anatinso boma likuyesetsa kuganizira mavuto omwe alezi akumana nawo. Alezi athu amene akugwira ntchito ngati mavolontiya kwa ifeyo tikuona kuti mwina kuwala kwayamba kuonekako pamene alezi 2000 anayikidwa kuti adzingolandirako kasopo chabe, koma tikuyesetsabe kuti mulezi aliyense aonetsetse kuti at least akhaleko papelo adzilandirafo aleziwo akugwira ntchito yotambanyika. Mkulu wa ntchito yoyang'anira ana ku mpingo wa CCP Livingstonia Synod, Busa Nase Chunga, anati ngakhale pali zosamwitsa zambiri pa ntchitoyi koma akuona kuti zinthu zikuyendako bwino. CCP Synod Livingstonia tili ndi udindo wotengapo mbali kuonesesa kuti ntchito yamene poyamba muno Malawi ikuyenda bwino, ndipo tikuchita ntchito iyi m'magawo osiyanasiyana. So mwaona lero kuphunzitsa alezi komanso aphunzitsi ya ma primary schools ndi ma head teacher ni ntchito imodzi gawo imodzi la ntchito omwe tikupanga. Poyankhapo pa ena mwa mavuto omwe alezi akukumana nawo, yemwe anayimira bungwe la Roger Federal Foundation Amartha Konje anati bungwe lawo likuyesetsa kuyika njira zothandizira alezi. Ifeyo ngati bungwe kudzera mu projects amene tikupanga chomwe takhata kuti tiwalimbikitse ndi kuwapanga motivate ma caregivers. Timapasa CPC3 yonse mapasidwa ndalama timati seed money yoti ayambire income generating activity, ayambe revolving fund, enamba ma village savings and loan schemes kuti alezi azilandirapo kangatani azibwereka ndalama kukapanga business ngati alezi. Malingana ndi kafukufuku ana 56 mwa ana 100 aliwonse ndomwe akupeza mwayi wa sukulu za mmera mpoyamba mdziko muno. Bungwe la Forum for African Women Educationalists in Malawi, FAWEMA, latsindika kufunika kopereka kuthekera pakati pa achinyamata kudzera kuluso la ntchito zamanja kuti adzakhale mzika zodalirika. Wapampando wa komiti yayikulu yoyendetsa ntchito za bungwe la FAWEMA, Amagi Madimbo, amayankhula izi ku Salima Technical College kumene amapereka zipangizo zogwirira ntchito kwa ophunzira amene amalandira thandizo kuchokera ku bungweli. Mayeso Chikhadzula wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Poyankhula kwa ophunzira omwe amalandira thandizo kuchokera ku bungwe la FAWEMA, Madimbo ati apitiriza kuthandiza ophunzira ovutika ncholinga chothandiza pa chitukuko cha dziko lino kuti dziko la Malawi likwanitse masomphenya ake a Malawi 2063. Pamene pa Madimbo alangiza achinyamatawa kuti azilimbikira maphunziro awo ncholinga choti akatukule mabanja akwawo. Iwo anati bungwe la FAWEMA kudzera ku ntchitoyi akuthandiza kupereka mwayi kwa ophunzira ovutikitsa kwambiri kuti akhale mwayi wina kupitiriza maphunziro awo aku koleji. Programu imeneyi ndi programu yoti tinabwera kudzacheza ndi ana amene FAWEMA yuwathandiza kudzera mu thandizo limene tulandira kuchoka ku Mastercard Foundation. Ndi programu ya mtengo wapatali monga munamva pakati pathu mmene principal amayankhula kuti mapulogalamu ambiri amathandizana, amapatsa fees, amathandiza za upkeep, koma sawathandiza zovala zimene anawo amafunika avale akamalowa makamaka mu workshop mwawo. Mkulu wa Salima Technical College Benson Zigona apempha anthu ndi makampani akufuna kwabwino kuti athandize ophunzira pa Salima Technical College ndi zipangizo zogwirira ntchito kamba kuti boma mwalokha singakwanitse kufikira ophunzira onse mdziko muno. Pamene pa Zigona ayamika bungwe la FAWEMA kamba kuthandizira masomphenya a boma polimbikitsa maphunziro maka kwa achinyamata omwe ndi ovutikitsitsa. Timaphunzitsa mkalasi koma anawo amakalowanso mu workshop. Ndi akalowa mu workshop amayenera kukhala kuti akhale ndi chitetezo kuopetsa ngozi. Ndiye pamene chinakomera FAWEMA kuganizira kuti ana amene akuachita support apatse chinthu chimenechi tikuthokoza, athandiza kwambiri. Ma students amakhala ovutika kuti apeze zimene apatsidwa lerolo. So ife ngati college ndifo sangalala kwambiri. Martha Julius yemwe amalandira thandizo kuchokera bungwe la FAWEMA pa Salima Technical College wati thandizoli lafika pa nthawi yake pooneka kuti lisintha miyoyo yawo. Iye wapempha ophunzira anzake kuti nthawi zonse adzilimbikira maphunziro awo kuti adzakwaniritse maloto awo. Tilosangalala komanso ndimangofuna ndalimbikitsa anzanga kunazo kuti kukhala zoti ulibe munthu wokulipira fees ndi kuti sikuyenera kuti usiye maphunziro ako panjira komano
ukuyena ulimbikire kuti no uzipemphera kuti uzapeze mwayi ngati mmene ife tinachitikiramu mmene tikuonekeramu chifukwa cha ena ake kuti atifikisa pano pangati tikungothokoza kwambiri Fawema. Bungwe la Fawema lalikhazikitsa ncholinga kubweretsa pamodzi akadaulo pa ntchito za maphunziro omwe angathandizire mokwanira kukweza maphunziro a atsikana komanso amayi m'dziko muno. Ndi thandizo lochokera ku bungwe la Mastercard Foundation, bungwe la Fawema likuthandiza ophunzira oposa 200 msukulu zophunzitsa luso la ntchito zamanja zisanu ndi imodzi m'dziko muno, ndipo ntchitoyi idayambika chaka cha 2024 ndipo ikuyembekezeka kudzatha 2030. Mayeso Chekhadzula, MBC Salima. Bungwe loona za milingo ya katundu la Malawi Bureau of Standards MBS latsindika zakufunika kotukula maphunziro kuti dziko lino litukuke mosavuta. Wachiwiri kwa mkulu wa bungweli a Thomas Sengani Malunje wanena izi pamene MBS imapereka madeski 20 ku sukulu ya primary ya Ntawira ku Machinjiri mu mzinda wa Blantyre. Iwo ati bungweli lipitiriza kuthandiza sukulu zosiyanasiyana mzigawo zonse mdziko muno. Ife Malawi Bureau of Standards tikamagwira ntchito timaonanso kunena kuti kodi mu community olo mudera mwetu kukhala muli mavuto otani, ndeti tili ndi ndondomeko yathu yomwe imatiunikira kuti muthu olowera madera awa. Ndi dera limodzi ndi kuthandiza ku nkhani za maphunziro, ndeti mazindikiro maphunziro ayende bwino, zipangizo zofunika pa mwana wa sukulu kamaphunzira ngati madeski zimafunikanso. Ndi chifukwa chake ife tinaganiza kuti titha kupereka madeski amene wa masukulu. Nde kunoko tabweretsa madeski 20, madeski ena tikagawanso ku chigawo chapakati, madeski anaso 20 tikagawanso ku chigawo chakumpoto. Zimenezi zigwiritsa ndalama zokwanira pafupifupi 18 miliyoni zitengera kupanga madeskiyo, komanso munthu amene akupanga madeskiyo kuti anyamule kuno akasiyeso madera ena omwe ndatchulawo. Polankhulapo mkulu wa zamaphunziro mchigawo cha South Runzu a Baxter Ntulula anati thandizoli lithandiza ntchito za maphunziro makamaka pakati pa atsikana. Ife ndithu ndiokondwa kwa basi chifukwa zimene zachitika lero zatichepetsera ndithu chipinjo chimene tinali nacho m'makalasimu, chifukwa tikayang'ana nambala ya ana ndi madeski amene tili nawo ndi ochepa kwa basi. So kwa lero tikuona kuti zatichitira kuti tayamba kuchepetsa vuto limene tinali nalo, kwakuti ana athu zikhala bwino kwenikweni kwa chitsikana amene amavutika akakhala pa desk akakhala pansi podzuka kuti ayankhe mafunso zimakhala zopweteka. Mu zoni ino imene tikuyang'anira imene ili ndi masukulu pafupifupi 8, mavuto amene wandithu ndi chimodzimodzi. Tikayang'ana muna madeski kama kapezeka muna ku standard 8 kapena ku standard 7, komanso ngati angapezeke muna ndi otchoka zimativuta ngakhale kuti tipange ma maintenance okhuza ndi madeski ngati amenewo. Titati tiyende m'masukulu mukapeza kuti kuli madeski ochuluka amene ali otchoka amene tikulephera kuti tikhonza pa kwakuti munaso khonza kukhala mwayi kupempha anthu ena amene akhonza kuthekera kulowalowa m'masukulu mwathu mukuti tikukonza ndi madeski 50 tikukonza chifukwa zitsulo kana china chonse zilipo kale imangosowekera kandalama kuti zinthu zikhale fixed together. Munkhani za masewero, banki ya First Capital yapereka mauniform kwa matimu onse amene anakhala akatswiri a mpikisano wa masewero wa mpira wa miyendo wa anyamata osapitirira zaka 20 maboma amene banki imathandiza. Aka ndikoyamba kuti akatswiri apaboma apatsidwe uniformuzi. Polankhula pamwambo opereka uniformuzi, mkulu wa zamalonda ku FCB Tuikale Chirwa wati chidwi chawo ndi chopitiriza kutukula masewero mdziko muno. Ifinoona chanzire kuti tipereke malaya amenewa malingana ndi cholinga chathu chopitiriza masewero ampira pasogolo. Season yatha NYFA inabwesa format yosangalatsa kwambiri imene imapanga focus pa ma individual players kuti afike patali, ndi kunali ma national select. I think ma districts amene anapanga participate maticho nawo anapanga ma select. Ndi ifinoona chanzire kuti matimu amene wawa asasiya kusewera palimodzi, asewere palimodzi chaka chinonso aloweso mu mpikisano umenewu. Ndino tapereka ma uniform, masewera ma uniform 14 kwa ma districts onse amene anatenga nawo gawo masewera amenewa. Under 20 ili ngati backbone ya masewera ampira ku Malawi. Upanda under 20 ndi kuti tikhala tikuswa kotenga mapira kukopesa ma player. Ndi njira imodzi imene ma technical director ama team ndipo national team akumapezera ma player kusankha ma player kuti asewere mu Super League komanso mu national team imene ili under 20. Kumbali yake wachiwiri kwa mlembi ku bungwe loyendetsa masewero achisodzera mdziko muno Gomeziani Mkandawire wati izi zilimbikitsa mpikisano wa chaka chino.
ndife okondwa kwambiri chifukwa pomwe tinkakambirana tinkaona ngati kuti ndinkhamba kamwa chabe, koma kwa lero ndi pomwe tikuona apa kuti khumbokhumbo limene lija likwaniritsidwa. Izi ndikuona kuti zawalimbikitsa kwambiri chifukwa matimu enanso afuna kuti nawonso alandire jezi imeneyi. Nde poti aliyense akhala kuti akuchifuna chinthu chimenechi, ndikuona kuti mpikisano ukhala wovuta kwambiri, ndipo ndi chikhulupiriro changa choti 2025 season iyi matimu ationesa zodabwitsa kwambiri. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. President Chakwera akuyembekezeka kuonekera ku nyumba ya malamulo masana ano kuti akayankhe mafunso kuchokera kwa aphungu. Boma lati lipereka ndalama zakunja kwa makampani amene amapanga katundu ofunika kwambiri mdziko muno, kuphatikizapo omwe amagulitsa mabelo azovala zakaunjika, kuti vuto lakukwera mitengo mwachisawawa lithe. Unduna wa za maboma ang'ono umodzi ndi chikhalidwe wati kuyambira tsopano anthu samaloledwa kuvala makaka azipani kumwambo okumbukira amalitiri. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Romeo Umali. Tsiku labwino. To children.